Yén kéné atur pamané, melet kadi rasa gelah, apang prasida gelah nawang. Kénkén kawisésan, kawisésan panjak-panjak gelah. Dini di jagat Menguweng nang tegaran paman. Paman mréntahang ia, pang cingak gelah jani dini ia latihan. Banggiang titiang, Iratu nodia kémanten, linggih. Nah, lautang, lautang. Kopang! Siagang pencak silat téngklungé. Latihan! Kompiang! Kletung! Édéngang, mungkin ci bisa silat, mungkin ci bisa néngklung. Ida Anaké Agung dot nodia ci ajak dua. Tanding! Wénten piarsa malih sané siosan. Man, yan amonto kadi rasa suba demen gelah nyurianan. Para yoda, para yoda makejang, kadi rasa andel-andel jagat Menguwengé bakal nandingin musuh ané bakal nglebokin guminé ragané dini. Sakéwala kéné, Paman. Dot masih gelah. Para yoda senopatiné, pang sing para yoda, para yoda prajurit gén maju. Para patih, para patih. Dot gelah nyingakin amongkén kawisésan ia. Nang paman ngénterang. Sapunang sumen ia. Lautang, lautang. Sadurung patih duéné mangkin wénten puniki. Bala yoda prajurit duéné sané kebal, sané teguh, sané katong. Nyén ci marasa teguh, pang sing ci mamogol gén. Keris nak anggon masiat sing lima gén. Nyén marasa teguh. Jemak senjata ci. Puniki Ratu mangkin suryanin. Lautang, lautang. Lautang alih tongos, alih tongos. Jani paman jak dul. Pangabih anaké agung ajak gelah. Ci nanyang, ci nanyang. Aing nggih. Lautang paman. Berpatih. Édéngan jani kawisésan pamané. Lautang. Halus, halus. Pada teguh, ya, pada teguh. Anggo. Nah, lautang alih tongos. Itu madan kawisésan prajurit jak makejang. Mani puan nyén ci bisa ngelah kawisésan cara patih ajaka daduané, cai kal menék dadi patih masih ngamong Ida Anaké Agung ajak Acé, ajak bener. Dua. Bener, Ratu. Nah, prajurit, prajurit baik pejang. Ya, amoné sakadi rasa suba andel gelah. Kapin kawisésan, kawisésan prajurit ngajak pejang. Sakéwala da. Da nyelemenah, da ampah. Sawiréh musuhé sing kena suba penangkané tekelin dija bakal. Awanang siaga-siaga cai jak makejang. Laut paman. Inggih. Urin ia mesana kemalu, bab. Gelah bakal ka puri. Durus, durus, Ratu Belinggih, durus. Nah, itu makejang. Gelah bakal ka puri. Lang cai jak makejang. Da nyelemenah, nyelemenah. Nah, paman? Durus. Gelah bakal ka puri. Cai prajurit ajak makejang, suba dingeh cai busan. Yadiastun guminé tenang, yadiastun guminé aman, kéwala cai ajak makejang, da saja nyén cai tuna pariatna. Sing kena bén penangkan bayané, diraga sing inget, diraga mademen-demen, ditu kali satru musuh teka. Paman jak dua. Ada bang, kénkén benehné, apa benehné ya bang? Paman itung jak dua. Lah kali ngiring Anaké Agung. Lempon, ada batu. Buih saja, Lempon. Kemana ambil makalan? Eh, dapat batu. Ini mami dapat batu sedap. Orang yang napi niki. Dan bekenyal niki batu, batu. Nawang ya batu. Batu. Batu, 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 batu. Batu ya batu. Yang nah, gaya jadi mulut. Tekan, tekan. Ini. Nah, itu ya kayu dah. Nah. Menurut Pratiba, ngancan makelo, ngancan baat. Né, tong daya liang, ampun dong. Kan ampun saking tuni, atau jam makelo. Ampunang mata batu. Kénten kénten batu. Lén pamargi to. Becikang titiang kan dong. Salikaran mundut batu tiang apa uko dang. Becik entong niki. Eh, becikang, becikang jak kutang niki, jak entong niki. Jak entong, Bang. Ayang napi nika. Batu, batu jero. Jak entong tu. Aduh, jangan ada beli. Dados. Tadi, tadi demun. Ya, nah, nah, nah. Nawang, jero nawang. Punapi niki, jero, jero anak lanang. Sampun sué titiang puniki dados batu. Rauh anak lanang. Sampun kasupat suksma pisan titiang dados jadma malih. Sué, sué jaki titiang nyantos. Bapa sing madaya, tiang sing madaya. Saget jeg dadi jadma niki batu nika lho. Oh, yakti, yakti jero nika. Tiang nak uli tuni pun merasa batu nika sakadi mangkian. Dong sampun ampura titiang jeg campah, campah matur sane wau. Batu. Manah jeg batu-batu yakti ya sane tepuk titiang punika. Mangkin ragane makatelu niki, sapunapi pacang, pacang jagi napi? Tiang sué sampun nyantos semua angga sakti pacang nyupat titiang, titiang satu kan sampun sué titiang dados batu. Anggih titiang mau semanggup seterah titiang pacang ayah nyarengin pamargan jroné Sang Maraga Sakti. Ring dija ya raga, raga mamargi titiang raga ngiring kan. Adi asapunika. Manah, Pak, paman ka mamanyak kan tiang. Mamanyak. Nggih, patut. Nah, yén suba saking paman jak ketelu, iring. Kemudian tan anu, ngiring, tan, ngiring. Titiang pacang ngiring. Nawang, nawang jero. Yan teka wénten atur pamekas iki wit sangkaning batué, dados titiang rasa jeg galang manah titiang napi mawinan wénten das nyarengang ngiring pamargin jero. Parekan sareng-sareng. Kangen manah titiangé wénten. Pang ten iwang tiang nyerit paman, sira jerit tiang paman. Nggih, kadi baos mekel tiang puniki, duaning jero puniki sampun kau titiang manusa kajati mula jaga iring tiang mamarekan sapa sira mangda dados antuk jerit tinggal utawi anu kin, parak-parak puniki takén tinggal kénten. Nggih, yén dados antuk titiang wit saking batu kasupat antuk anak lanang sané mautama titiang. Inggih, punapi, punapi, jero mekel. Gén gé ragané adan dani. Inggih, kayun jero mekel mangkin. Soroh batu. Duaning ipun mawiwit sangkaning saking batu kan gumanti sapunika. Beneh, gitu, Bapak. Oh, men keto koné men, ajak makejang ya. Nggih. Titiang ngiring. Mangkin tiang duaning kabaos jero batu puniki parekan, mangkin jeroné jero batu puniki. Nggih. Kan sapunika jero mekel. Beneh. Wit sangkaning batu ipun punika. Kan bisa man mekel dia puniki gitu. Yén sapunika ngiring lanturang pamarginé, sareng-sareng ngiring mekel tiangé gitu. Ngiring pamargan dané mekel, begitu kali. Mangap nah, demen ati yén begitu. Ngajak mekel kan tadi. Ngiring, ngiring, sareng-sareng.